Bilib na nga talaga dagiti nagdadakkel nga matakakabsat ko kinda ito'y nagdadakkel nga abot ti agong ko. Tanay nakaangot si kayo ti medyo napait-pait. Napangkukinitakat na pariya. Naglaing nga talagang kakabsat ko. Iso nga swerte kakabsat ko ta nagkaroon nakti kastoy nga agong kin mata. Uray adayo ko maangot ko kin makitak si kayo. Iso nga tataay kat ni madama man agala day ti kabsat yon ti parian ni punay imas day ti kakabsat ko nga ikil na to nailaok ti balatong. Wano ilaok ti tinola nga manong kakabsat ko ay naay ayat man madamdama dagiti alagat unag ti buksit kon dagiti bulbulati kon nga kabsat ko. Binanatan man na iti kapsat yun. Uray la na si itanan, sige ta, dubar. Basta parya ti pagsasaritaan ay katawan urungan ay ti kapsat yo. Siyak ay, doming mabalin amin kabsat. Uray may nagpudot, basta awan ti ulog, sige, dubar.